weitermachen mit Seligpreisungen. Nós vamos prosseguir agora com Mateus 5, versículo 8, as bem-aventuranças. Amen. Ich weiß nicht, ob ihr gesehen habt, diese Woche in Brasilien, das war eine große Diskussion wegen dem Brasilien-Spiel während des Gottesdienstes. Não sei se vocês viram, mas essa semana teve uma grande discussão sobre a questão do jogo do Brasil durante o culto. Denn heute in Brasilien wird der Gottesdienst oder das Spiel auch um 17 Uhr. Und manche Gemeinden haben um 17 Uhr Gottesdienst. Was machen wir jetzt? Ne? Die Pastoren, die Gemeinde. Porque o jogo do Brasil no Brasil vai ser mais ou menos às 17 horas, que é o horário de alguns cultos, e os pastores ficaram pensando, o que a gente faz agora? Werden wir den Gottesdienst verschieben oder werden wir doch Gottesdienst machen und wer nicht zum Gottesdienst kommt, ist Sünder und será que a gente deve adiar o culto ou a gente faz o culto mesmo assim e quem não vier para o culto aí é pecador? Ich bin froh, dass wir in Deutschland sind, deswegen haben wir dieses Problem heute nicht. Que bom que a gente está aqui na Alemanha e hoje a gente não tem esse problema. Amen. Lass uns konzentriert bleiben im Gottesdienst. Vamos nos manter concentrados no culto. In Matthäus 5, Vers 8 ist Jesus, der sagt, wie glücklich sind die, die ein reines Herz haben, sie werden Gott sehen. Mateus capítulo 5, versículo 8 é Jesus falando: bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Lass uns das zusammen nochmal lesen. Wie glücklich sind die, die ein reines Herz haben, sie werden Gott sehen. Bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Herr, danke für dein Wort. Senhor, obrigado pela tua palavra. Dein Wort ist lebendig Tua palavra é viva und hat Kraft, e tem poder uns zu verändern. para nos transformar. Und wir öffnen unseren Herzen, E nós abrimos os nossos corações, unsere Ohren os nossos und ouvidos unsere Augen auch e os für nossos olhos dein Wort, Herr. para a tua palavra. Wir bitten dich, dass du es tust E nós te pedimos que tu o faças und dein Wort in uns lebendig bleibt. e que tua palavra permaneça viva em nós. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Wenn ich dich fragen würde, wenn Gott ganz genau wissen würde, was in dein Herz ist, wie würdest du dich fühlen? Se eu te perguntasse ou sugerisse que Deus soubesse tudo que está se passando no seu coração, como você se sentiria? Ich würde mich ein bisschen unangenehm fühlen bei manchen Momenten. E às vezes eu me sentiria um pouquinho desconfortável. Zu wissen, dass Gott weiß Saber ganz que Deus genau sabe tudo, alles, was in mir passiert. exatamente tudo que se passa em Und mim. weiß, was alles in dir passiert. Und er kennt auch jetzt dein Herz. E Ele sabe também tudo que se passa em você e Ele conhece seu coração. Letzte Woche haben wir über die Barmherzigkeit Gottes gesprochen. Na semana passada nós conversamos um pouco sobre a misericórdia de Deus Und dass wir die Barmherzigkeit Gottes empfangen, nicht weil wir verdienen, que nós recebemos a misericórdia de Deus não por merecimento, sondern weil er uns liebt. mas porque Ele nos ama. Und hier geht Jesus ein Stück weiter mit diesem nächsten Vers. E Jesus prossegue aqui com o verso seguinte: Die ein reines Herz haben, o puro de coração werden Gott sehen. verão a Deus. Verá a Deus. Und das ist eine Verheißung, das größte Verheißung, was es gibt. Isso é uma promessa, a maior promessa que Kannst existe. du es dir vorstellen, Gott zu sehen mit deinen Augen? Você consegue imaginar ver a Deus com seus Wir olhos? werden Gott sehen in der Ewigkeit. Nós vamos ver a Deus na eternidade. Diejenigen, die ein reines Herz haben, werden Gott sehen. Aquele que é puro de coração verá a Deus. Aber wir werden auch durch diese
Bibelstellen gehen und auch merken, dass wir schon hier und jetzt Gott sehen können. Mas se a gente olhar para esse versículo, nós vamos perceber que já aqui e agora nós podemos ver Deus. Und das ist ein Prozess. Ein reines Herz zu bekommen, ist ein Prozess. E isso envolve um processo. Obter um coração puro é um processo. In Jesaja Kapitel 6, wir sehen diese Geschichte von Prophet Jesaja. No capítulo 6 de Isaías, nós lemos a história do profeta Isaías. Wir lesen das zusammen. Vamos ler juntos. In dem Jahr, als König Josia starb, sah ich den Herrn. Er saß auf einem hoch aufragenden Thron. Die Säume seines Gewandes füllten den ganzen Tempel aus. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado, e a aba de sua veste enchia o templo. Umgeben war er von Seraphim, majestätischen Wesen. Jedes von ihnen hatte 6 Flügel, mit 2 bedeckte es sein Gesicht, mit 2 seine Beine und mit 2 flog es. Acima dele estavam serafins, cada deles tinha 6 asas. Com 2 cobriam o rosto, com 2 cobriam os pés e com 2 voavam. Eines rief dem anderen zu: Heilig, heilig, heilig ist Jahwe, der allmächtige Gott. Die ganze Erde bezeugt seine Macht. E proclamavam uns aos outros: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. A terra inteira está cheia da sua glória. Vor ihrem Rufen erbebten die Fundamente der Tempeltore und das ganze Haus wurde mit Rauch erfüllt. Ao som das suas vozes, os batentes das portas tremeram e o templo ficou cheio de fumaça. Jesaja hat hier eine Vision. Er sieht Gott. Isaías tem aqui uma visão, ele vê a Deus. Und das Wort sagt, die Reinen in Herz werden Gott sehen. E a palavra diz: os puros de coração verão a Deus. Und dieses Reinen in Herzen, es hat eine tiefere Bedeutung. Es bedeutet wirklich, ohne Sünde zu sein. E essa pureza de coração tem um significado mais profundo, significa estar sem pecado. Nicht gemischt mit etwas anderes zu sein. So rein in dem Sinn, es ist nicht gemischt. E a palavra puro significa aqui não misturado. Es gibt keine Trennung. Es ist etwas Ganzes. Não há ali uma separação, é algo inteiro. Das ist die Bedeutung von ein rein, etwas Reines oder ein reines Herz. Isso é o significado de algo puro, de coração puro. War auch ein Wort gebraucht, zu beschreiben, zum Beispiel von der Reinheit des Milches. Também a mesma palavra usada, por exemplo, para descrever a pureza do leite. Genau. Es gibt kein enthaltenes Wasser in dem Milch, da ist nur Milch. Não está misturado com água, por exemplo. Oder das Gold, wenn das Gold pur war, dann das war das Wort benutzt für diese Reinheit. Também é relacionado ao ouro, por exemplo, quando o ouro é totalmente puro. Und jemand, der ein reines Herz hat, bedeutete jemand, der treu bleibt. E uma pessoa que tem um coração puro é uma pessoa que permanece fiel. Die Bibel beschreibt das in Jakobusbrief, Kapitel 4. A Bíblia descreve isso no livro de Tiago, capítulo 4. Jemand, der unrein ist, ist derjenige, der versucht, 2 Herren zu dienen. Uma pessoa impura é aquela que tenta servir a 2 senhores. Und in Jakobus 4, Vers 8 steht, ihr die, also nähert euch zu Gott, dann wird er sich euch nähern. Wascht die Hände, ihr Sünder, reinigt eure Herzen, ihr Zwiespaltigen. Aproximem-se de Deus e Ele se aproximará de vocês.
Pecadores, limpem as mãos, e vocês que têm a mente dividida, purifiquem o coração. Jesus spricht hier über Reinheit, dass man die Reinheit das Gegenteil ist von Zwiespalt. E Deus, ele está falando aqui na palavra sobre a pureza, que é o oposto de uma mente dividida. Und genauso dürfen wir nicht leben, wenn wir ein reines Herz suchen. E não devemos viver dessa forma quando estamos buscando Zum coração Beispiel, puro. wenn wir Gott gefallen möchten, aber auch Menschen gefallen möchten. Das ist eine Mentalität eines unreines Herzens. Por exemplo, quando nós queremos agradar a Deus e aos homens, isso é uma mentalidade de um coração impuro. Oder wenn wir in der Gemeinde sind und wir beten zu Gott Ou quando estamos na igreja e oramos a Deus, und nach dem Gottesdienst fangen wir an, schlecht über andere zu reden. mas quando acaba o culto, começamos a falar mal dos outros. Zwei totale unterschiedliche Welten. São mundos totalmente Das diferentes. ist ein gespaltenes Herz. Isso Das é ist kein coração reines dividido. Herz. Não é um coração puro. Oder wenn wir Gott loben in Lobpreis am Sonntag, aber wir unter der Woche leben für diese Welt. Ou quando louvamos a Deus no culto, no domingo, mas durante a semana nós vivemos para o mundo. Oder wenn wir zum Beispiel für Frieden rufen und wir sind diejenigen in der Familie, die Streit bringt. Ou quando nós clamamos pela paz, mas somos aqueles na família que trazemos os conflitos. Ein gespaltenes Herz Coração dividido. ist kein reines Herz. Não é um coração puro. Und Jesus spricht hier zu diesen Menschen, die sich gestrebt haben. Das waren Pharisäer. Jesus estava falando para aquelas pessoas que eram esforçadas, que eram os fariseus. Die Pharisäer hier waren Menschen, die sich hingegeben haben. Esses fariseus eram pessoas que se entregaram, Aber die haben die Religion sozusagen für andere Motivationen benutzt. mas eles usaram a religião para com outras motivações. Die wollten eine Kontrolle über die Autorität haben. Eles queriam ter controle e autoridade, Die wollen Status haben in der Gesellschaft. queriam ter status na sociedade. Das war ein gespaltenes Herz, die verkleidet war Era mit Religiosität. coração dividido, disfarçado de Das religiosidade. ist ein unreines Herz, spricht hier Jesus in Jakobusbrief. Reinigt eure Herzen, ihr Zwiespalter. E isso é um coração impuro, como está dizendo aqui no livro de Tiago. Und in dieser Gemeinde hier haben wir viele Menschen, die ein gespaltenes Herz haben. E nessa igreja temos muitas pessoas com o coração dividido, Zumindest in einigen Bereichen. pelo menos em algumas áreas, Oder? não é? Aber wir haben eine Sehnsucht, Mas nós temos die wir uns ganz Gott widmen möchten, oder? Nós temos esse desejo de nos entregar totalmente a Deus. Deswegen ist für uns alle hier heute diese Herausforderung, unser ganzes Herz Gott zu geben. Por isso, esse desafio é para todos nós aqui, o de entregar o nosso coração por inteiro a Deus. Das ist meine Herausforderung. Esse é o meu Ist das desafio. deine Herausforderung heute, Esse também é o seu desafio, dein ganzes Herz Gott zu geben? de entregar o seu coração por Den completo a Gott Deus. spricht, Jesus spricht,
diejenigen, die ein reines Herz haben, werden ihn sehen. Porque Jesus fala, puro de coração verá a Deus. Ich will Gott sehen. Eu quero vê-lo. Willst du Gott sehen? Você quer vê-lo? Wir wollen Gott sehen. Nós queremos ver a Deus. Das größte Wunder, den es gibt, Gott zu sehen. É o grande milagre que existe, ver a Deus. Und das Wort spricht, jeder, der ihn ganz hingibt, wird ihn sehen. E que a palavra diz que aquele que se entrega completamente irá vê-lo. Und dann, okay, sich ganz hinzugeben, ist schwer. Ok? Se entregar completamente é difícil. Und da fallen wir wieder hinein bei dieser Aussage, es ist zu schwer. E aí a gente acaba sempre naquela mesma frase, é difícil Bei demais. jeder Herausforderung, die es kommt, dann kommt diese erste Entschuldigung, es ist zu schwer. Para todo desafio que nós enfrentamos, temos essa mesma desculpa, é muito difícil. Aber dann habe ich mir das gedacht, zum Beispiel in der Ehe. E aí eu pensei, por exemplo, no casamento. Ich glaube, niemand heiratet, weil es einfach ist. Eu acho que ninguém casa porque é fácil. Wir heiraten jemanden, weil wir diese Person lieben. Nós casamos com uma pessoa porque nós amamos uma pessoa. Übrigens, es ist viel Arbeit. Es ist sehr schwer zu heiraten. A propósito, é muito difícil, é complicado casar. Es ist sehr viel Bürokratie. Tem bastante burocracia. Wir müssen die Zeremonie organisieren, Precisa organizar a cerimônia, alles vorbereiten. preparar tudo, Was werden wir anziehen? escolher o que vai Was vestir, werden wir essen? Was werden wir trinken? o que vai dar cidade de Und comida, de dann, was bebida. kommt danach in dem in diesem zweien Leben, ne, miteinander? E o que vem a seguir nessa vida dois? Wenn wir darüber nachdenken, wir werden schon ein bisschen müde. Quando a gente pensamos sobre tudo isso, já começa a ficar cansado. Denn es ist schwer zu heiraten. Porque é difícil casar. Aber wir haben diesen Schritt gemacht. Mas nós damos esse passo. Zum Beispiel, ich und Noemi, wir haben geheiratet. Por exemplo, eu e a Noemi, nós nos casamos. Wir haben uns einen Bund geschlossen, wir tragen einen Ring, nicht weil es einfach ist, Nós temos uma aliança, não porque é fácil, aber weil wir uns lieben. mas porque nos amamos. Und das Gleiche, habe ich gedacht, ist das mit Gott. E o mesmo, eu pensei, é com Deus. Wir leben in einem Bund mit Gott. Nós vivemos em uma aliança com Deus. Übrigens, er hat mit uns einen Bund geschlossen. A propósito, Ele firmou uma aliança Und wir conosco. leben in diesem Bund nicht, weil es einfach ist. E nós não vivemos essa aliança porque é algo Aber fácil. wir sind gerufen worden, in diesem Bund mit ihm zu leben, weil wir ihn lieben. Mas nós somos chamados a viver em aliança com Ele porque nós o amamos. Er liebte so sehr die Welt. Er schickt seinen einzigen Sohn. Ele amou o mundo de tal maneira que enviou o seu único Er filho. hat mit uns den Bund geschlossen zuerst. Ele, primeiramente, firmou essa aliança conosco. Und manchmal gehorchen wir nicht einfach aus dem Grund, weil es nicht so einfach ist, aber weil wir ihn lieben. E nós obedecemos não pelo motivo de ser fácil, mas porque o amamos. Deswegen die Herausforderung ist, unser ganzes Herz Gott zu geben. Es ist schwer, aber die Frage ist, liebst du ihn so, damit du bereit bist, diesen Schritt zu geben? E realmente o desafio de se entregar completamente a Ele é difícil. E a pergunta é, se você ama Ele tanto que está disposto a dar esse passo. Im Psalm 24, 3-4 steht, Salmo 24, 3 a 4. Jahwes Berg, wer darf darauf stehen, betreten seinen heiligen Platz? Wer reine Hände hat, ein lauteres Gewissen, wer nicht auf Götzen vertraut und nicht zum Betrug Meineide schwor.
Quem poderá subir o monte do Senhor? Quem poderá entrar no seu santo lugar? Aquele que tem as mãos limpas e o coração puro, que não recorre aos ídolos, nem jura por deuses falsos. Es ist ein Ruf, den wir haben. Isso é um chamado que nós temos. Nur den Herrn Jesus zu dienen und keinen anderen Göttern. Servir apenas o Senhor Jesus e não a outros deuses. Das ist ein Zeichen für jemanden, der ein reines Herz hat. Isso é o sinal de alguém com um coração puro. Im Neuen Testament, in Hebräer 12,14 steht: No Novo Testamento, em Hebreus 4,12, está escrito. Er schreibt zu der Gemeinde: Ihr Lieben, das ist nicht einfach, aber bemüht euch. Bemüht euch ernstlich um Frieden mit allen und ein geheiligtes Leben, ohne dass niemand den Herrn sehen wird. Hebreus 12,14. Esforcem-se para viver em paz com todos e para serem santos. Sem santidade ninguém verá o Senhor. Es ist eine Bemühung, die wir machen müssen, miteinander in Frieden zu leben, damit wir den Herrn sehen können. É um esforço que nós temos que ter para vivermos em paz uns com os outros, para que possamos ver o Senhor. Und wenn wir uns bemühen, nach diesem Frieden miteinander in Frieden zu leben, das ist Gehorsamkeit gegenüber dem Willen Gottes. E quando nós nos esforçamos para viver em paz, isso é uma obediência à vontade de Deus. Denn von uns selbst werde ich mich ganz wahrscheinlich nicht immer bemühen. Porque no que partir de nós mesmos, provavelmente não iríamos nos esforçar. Lass ihn seinen Weg gehen, ich gehe meinen Weg und das ist besser so. Manchmal ist es besser so, aber Deixa ele nicht seguir immer. seu caminho e eu sigo o meu, e é melhor assim. E nem sempre é melhor assim. Wir sollen offen sein für den Willen Gottes. Nós devemos estar abertos Und para a vontade de Deus Gehorsam sein. e ser obedientes. Hier die Reaktion, wir haben ja diese Stelle in Jesaja gelesen, als Jesaja Gott gesehen hat. Nós acabamos de ler essa passagem onde Isaías viu a Deus. Und wir werden jetzt nicht aufschlagen, aber die Reaktion von Jesaja, als er Gott gesehen hat. Nós não vamos abrir novamente, mas a reação de Isaías quando ele viu a Deus, Er hat eine Reaktion des Schams gehabt. ele teve uma reação de vergonha. Denn er wusste, Gott weiß, wie sein Herz aussieht. Porque ele sabia que Deus sabia como seu coração estava. Vielleicht lesen wir doch auf Deutsch, weil ich kann nicht genau sagen, was er auf Deutsch gesprochen hat. Ich kann das besser nur auf Melhor a Portugiesisch. gente ler porque eu não sei expressar muito bem em alemão a reação dele. Lesen wir, wehe mir, da rief Jesaja, da rief ich, sagt das Wort, wehe mir, ich bin verloren, ich habe den König gesehen, Jahwe, den allmächtigen Gott, und ich habe doch besudelte Lippen und wohne in einem Volk, das durch seine Wort genauso besudelt ist. Isaías falando aqui, então gritei, ai de mim, estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros e vivo no meio de um povo de lábios impuros, e os meus olhos viram um rei, o Senhor dos exércitos. Jesajas Reaktion war Angst, E a reação de Isaías foi de medo. was Gott in mein Herz sehen wird, sagte er. Aquilo que Deus vai Ich ver no bin meu coração. ein sündiger Mensch. Eu sou um pecador. Er hat nicht voller Vertrauen und voller Mut diese Begegnung mit Gott erlebt. Ele não vivenciou esse encontro com Deus cheio de confiança e coragem. Denn diese Begegnung mit Gott offenbarte, wer Jesaja
in seinem Inneren ist. Porque aquele encontro com Deus revelou o que Isaías era no seu interior. Das soll auch unser Herz und unsere Mentalität sein, ihr Lieben. E essa também deve ser nosso coração e nossa mentalidade. Wenn wir vor Gott kommen, wir sollen auch diese Furcht haben. Quando nos encontramos diante de Deus, também devemos ter esse temor. Denn wir vor Gott, wir sind niemand, der würdig ist, in seiner Gegenwart zu sein. Porque nós não somos pessoas dignas de estar diante da sua Wir presença. sind unreine Menschen. Somos pessoas impuras. Aber doch wenn wir eine Begegnung mit Jesus haben, ändert sich etwas. Mas quando temos um encontro com Jesus, algo muda. Und das war in diesen Begegnung auch mit Jesaja dabei. E isso também aconteceu nesse encontro com Isaías. Denn in dieser Begegnung Gott näherte sich zu Jesaja. Porque nesse encontro Deus se aproxima de Obwohl Isaías. Gott wusste, dass Jesaja ein unreines Herz hat. Mesmo Deus sabendo que Isaías tinha um coração impuro. In einigen Versen später lesen wir, da kam eine Seraphim zu mir geflogen, er hatte mit einer Zange eine glühende Kohle vom Altar genommen. No versículo 6, então um dos serafins voou até mim, trazendo uma brasa viva que havia tirado do altar com uma tenaz. Und berührte damit meinen Mund. Er sagte, die Glut hat deine Lippen berührt, jetzt bist du von deiner Schuld befreit, deine Sünde ist gesühnt. Com ela tocou a minha boca e disse, veja, isto tocou os seus lábios, por isso a sua culpa será removida e o seu pecado será Wir perdoado. sehen hier eine Sequenz, eine Reihenfolge. Nós estamos observando aqui uma sequência. Was ist passiert in dieser Begegnung Uma sequência de eventos zwischen Jesaja und Gott? que aconteceu nesse encontro entre Isaías e Deus. Jesaja, er sieht Gott, Isaías vê a Deus, hat diese Vision und sieht Gott. ele tem essa visão e vê a Deus. Und dann er anerkennt seine Unreinheit. E aí ele reconhece a sua impureza. Und dann er wird gereinigt. E aí ele é purificado. Das war ein Prozess in dem Leben von Jesaja. Isso foi um processo na vida de Isaías. Die Reinheit hier in diesem Moment kam nicht vor diese Begegnung mit Gott. Essa pureza, ela não aconteceu antes do encontro com Deus. Die Reinheit in das Leben von Jesaja kam genau in dem Moment, in der Begegnung mit Gott. Aquela pureza aconteceu justamente nesse encontro com Deus. Deswegen, ihr Lieben, es ist notwendig, dass wir durch einen Prozess gehen, damit wir ein reines Herz bekommen. Por isso é necessário que nós passamos por um processo para obter um coração puro. Jesaja kam mit offenen Herzen zu Isaías Gott. veio a Deus com Das o coração ist aberto. etwas sehr Wichtiges, É algo muito importante. dass du nicht verschlossen vor der Gegenwart Gottes kommst, Que você não venha diante de Deus com o coração stolzig, fechado, orgulhoso, denken, du bist schon heilig oder gut. Deswegen kannst du in der Gegenwart Gottes sein, pensando que você já é bom ou santo o suficiente, e por causa disso você pode estar na presença de sondern Deus. Jesaja erlebte das Gegenteil. Nein, ich bin nicht würdig, in deiner Gegenwart zu sein. Pelo contrário, Isaías, ele disse, eu não sou digno de estar em tua presença. Und Gott trotzdem kam und reinigte ihn und heilte ihn. E mesmo assim, Deus vem e se aproxima e toca Ihr nele e Lieben, cura wenn ele, du e das Herz purifica von ele. Jesaja hier heute hast, Gott möchte dich heilen, möchte dich reinigen. E se você tem um coração como de Isaías nessa noite, Deus quer te curar, Ele quer te purificar. Ein Herz, der anerkennt, ich bin schwach, ich bin ein Sünder, ich brauche dich, Herr. Um coração que reconhece, eu sou fraco, eu sou pecador e eu preciso Ich de bin Ti. voller Unreinheit in meinem Herzen, in meine Gedanken.
Estou cheio de impurezas Ich no meu coração, no meu brauche eine pensamento. Berührung von dir. Ich E eu brauche eine preciso Befreiung von dir. de um toque, de uma libertação de Ti. Unser Gott, er kann heilen, ihr Lieben. O nosso Deus, Ele pode curar. Er kann und er will uns ein reines Herz geben. Ele quer e Ele irá nos dar um coração puro. Und diese, kann man vielleicht wieder Vers 6 aufschlagen, ne? Diese glühende Kohle könnte zum Beispiel dieses Feuer, das ist dieses Feuer im Altar, ne? Das repräsentiert, wo die Opfer, ne? Wo die Sacerdotes, die Priester, da diese Opfer hingelegt hat, in diesem Feuer, in diesem Altar. Essa brasa viva, ela era como uma brasa que veio do altar, onde os sacerdotes ofereciam sacrifícios. Und heute, ihr Lieben, Jesus repräsentiert diese glühende Kohle, E Jesus também, hoje em dia, representa essa brasa viva. wo das Kreuz dieses Altar repräsentiert. E a cruz representa o altar. Und was unser Herz berührt, oder unsere Lippen, ne, in dem Fall, oder unser Herz, das gespalten ist zum ein rein Herz E tut, o que toca o nosso coração, os nossos lábios, o nosso coração, ist nicht unsere eigene Kraft, não é a nossa própria sondern força, das ist das Opfer von e Jesus. sim o sacrifício de Jesus. Das ist das, was unser Herz reinigt. Das Opfer von Jesus. E é o sacrifício de Jesus que purifica o nosso coração. Ihr Lieben, und das ist ein Grund zu feiern, E isso é um motivo de celebrar. dass wir einen Erlöser haben, ist ein Grund zu feiern. O fato de nós termos um Salvador é um motivo para Wer celebrar. hat schon viel gefeiert jetzt hier in der WM? Ja, Tor Brasil, Tor Deutschland. Hat nicht so lange gedauert für Deutschland, aber Quem já celebrou bastante aqui na Copa do Mundo? Gol do Brasil. ich habe etwas vorbereitet hier für uns allen. Eu preparei algo para nós. Eine, wie sagt man das auf Deutsch? Uma narração de gol do Evangelho. Eine Kommentator, ein Kommentator, der das Tor spricht, wie sagt man das auf Deutsch? Ne? Der das Tor kommentiert. Ne? Ich werde versuchen, hier ein Tor des Evangeliums zu kommentieren. Genau, ich habe auch auf Portugiesisch. Machen wir vielleicht zuerst auf Portugiesisch und dann auf Deutsch oder. Aber jetzt mal schauen, ob wir mehr für Brasilien oder Deutschland sind oder mehr für Jesus. Wenn Jesus ein Tor schießt, werden wir mehr feiern, als wir für Brasilien feiern. Jetzt können wir schauen. Atenção, meus irmãos, meus amigos, a humanidade está tomando um contra-ataque feroz do adversário. O pecado domina o campo, mas o nosso capitão Jesus entrou na partida. Ele não joga pelas próprias regras do mundo. Ele desceu da glória, vestiu a nossa camisa e assumiu a nossa posição. Olha lá, agora o inimigo tenta o desarme, mas Jesus avança pelo corredor central. O juiz apita para o milagre e o milagre acontece. Jesus sofreu a falta, foi crucificado na linha de fundo, mas veja, o nosso Deus ressuscitou a jogada. Recebe a bola, o verbo vivo, ele avança, dribla a morte com um toque magistral. Olha a oportunidade, ele chuta, que chute perfeito, é gol! Gol de Jesus Cristo! O gol que tira a humanidade do rebaixamento eterno
e garante a nossa classificação para a glória celestial. Que momento indescritível em que o véu do templo rasga pelo meio e a arquibancada do céu vai ao delírio. Ele aponta para o alto, Jesus aponta para o alto, pois a taça não é nossa, a taça é dele, a taça é de Deus. O placar final está selado. Vida eterna 1, trevas 0. Que momento emocionante, meus amigos. A salvação está garantida para todo aquele que crê. Aleluia! Aleluia, Senhor. Obrigado, Deus. Ich versuche es auf Deutsch, vielleicht jetzt nicht mit der ganzen Kraft. Achtung, meine Geschwister, die Menschheit wird von Widersacher heftig angegriffen. Die Sünde beherrscht das Feld. Aber unser Kapitän Jesus ist ins Spiel gekommen. Er spielt nicht nach den Regeln dieser Welt. Er stieg vom Himmel herab, zog unser Trikot an und nahm unsere Stelle ein. Nun versucht der Feind uns zu entwaffnen. Aber Jesus schreitet den Mittelgang entlang. Der Schiedsrichter pfeift und das Wunder geschieht. Jesus wurde gefault. Am Ende des Spiels gekreuzigt. Aber seht, unser Gott hat das Spiel wieder belebt. Das lebendige Wort empfängt den Ball, stürmt vor, dribbelt den Tod mit meisterhafter Technik aus. Seht die Chance, er schießt, es ist Tor! Tor, Jesus Christus! Das Tor, das die Menschheit aus der ewigen Verdammnis befreit und uns die himmlische Herrlichkeit sichert. Welch ein überschreiblicher Moment, als der Vorhang des Tempels in der Mitte zerriss und die Hänge des Himmels in Jubel ausbrechen. Er zeigt nach oben, denn der Kelch ist nicht uns gehört, der Kelch, sondern ihn. Der Endstand ist besiegelt. Ewiges Leben. Finsternis. Welch ein unaufregender Moment, meine Freunde. Erlösung ist allen gewiss, die glauben. Halleluja, Halleluja. Ihr Lieben, auf Chinesisch. Ich versuche beim nächsten. Genau, Trinkpause. Pausa de hidratação. Gol de Jesus, glória a Deus. Jesus schießt ein Tor für uns. Ezequiel 36. Ezequiel 63. 36. Ja, genau. Ja. 36 in Vers 26. Versículo 26. Uh, 26. 36, 26. 36, 26. Ezequiel 36, 26. Ich gebe euch ein neues Herz und einen neuen Geist. Das versteinerte Herz nehme ich aus eurer Brust und gebe ich euch ein lebendiges dafür. Darei a vocês um coração novo e porei um espírito novo em vocês. Tirarei de vocês o coração de pedra e lhes darei um coração de carne. In Hebräer 10, Vers 22. Das ist eine Einladung, was Jesaja nicht gekriegt hat. Aber wir haben diese Einladung heute. Hebreus 10, 22 tem um convite que Ezequiel ou Isaías não recebeu, mas que nós temos hoje. Jesaja kam voller Furcht vor der Gegenwart Gottes, voller Angst, besser gesagt.
Isaías veio diante da presença de Deus cheio de temor, ou melhor, de medo. Aber heute wegen das Opfer von Jesus, Mas pelo sacrifício für de uns, Jesus, für unsere hoje, Sünde, pelos nossos pecados, für unsere Befreiung, pela nossa libertação, für unser neues Leben mit ihm. pela nossa nova vida com Ele. Das Wort sagt, deshalb wollen wir mit aufrichtigem Herz, voller Vertrauen und Zuversicht in die Gegenwart Gottes treten. Nós podemos nos aproximar com um coração sincero e com plena convicção de fé. Denn unsere Herzen wurden ja mit dem Blut von Christus besprengt. Os nossos corações foram aspergidos para nos purificar de uma consciência culpada e tendo os nossos Seht ihr? corpos lavados com água pura. Merkt ihr, Jesus hat dieses Tor geschossen. Damit ist unser Gewissen von Schuld befreit und unser Körper mit dem Reinigungswasser gewaschen. E vocês veem aqui, Jesus fez esse gol e por causa disso os nossos corpos foram purificados com água pura. Das Wort sagt ja nicht, kommt schon bereit mit ein reines Herz. A palavra não diz, olha, venham já com o coração puro. Aber komm nah zu mir und das Blut von Jesus Christus wird euch reinigen. Ela diz, aproximem-se de mim e o sangue de Jesus Cristo irá nos purificar. Wir werden gleich das Abendmahl feiern zusammen. Nós em breve iremos celebrar a ceia Und das juntos. ist ein Moment mit dir und Gott. E é um momento entre você e Deus. Natürlich ist es auch ein Moment der Gemeinschaft. Também é um momento de comunhão. Aber es ist auch ein Moment, wo das Wort sagt in 1. Korinther 11, 28, Mas é um momento que está escrito em 1 Coríntios 11, 28. jeder prüfe sich also selbst, bevor vom Brot isst, aus dem Kelch trinkt. Examine-se o homem a si mesmo, e então coma do pão e beba do cálice. Sich selbst prüfen ist dieser Moment, wo du Gott hineinlässt in dein Gedanken, in dein Herzen. Examinar a si mesmo é esse momento que você vai em direção a Jesus. Und du lässt zu Gott eine Stimme in dein Leben zu haben. E você permite a Deus que Ele tenha uma voz em sua vida. Und die ungeraden Wegen von deinem Herzen wieder recht macht. E esse peso desigual, Ungeraden Wegen, ne? Wegen, ja. esses caminhos tortuosos da sua vida, que Ele vai fazer novamente, vai endireitar. Amen. Wir können gleich dieses Brot nehmen und auch das Traubensaft. Aber ich bitte jeden Einzelnen von euch in diesem Moment, dass du, so wie Jesajas tust, E nós já vamos poder pegar o pão e o suco de uva, mas eu peço para cada um de vocês que em seu coração você faça como Isaías, der seine Unreinheit vor Gott anerkennt que reconheceu a sua impureza diante de Deus und zulässt, dass Gott ihn reinigt und berührt. e permitiu que Deus o purificasse e o toque. Das Blut von Jesus Christus reinigt uns von aller Sünde. O sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo Das pecado. werden wir feiern in diesem Abendmahl auch. E isso que nós vamos celebrar nessa ceia. Dieses Blut, das repräsentiert das neue Bund, Esse sangue que representa a nova der aliança, durch seine Gnade gemacht wurde, que foi feita pela sua graça, durch seine Liebe zu uns. o seu amor por nós. In 1. Korinther 11, 26 steht: 1 Coríntios 11, 26 está escrito: Denn so oft ihr dieses Brot esst und aus dem Kelch trinkt, verkündigt ihr den Tod des Herrn, bis er wiederkommt. Porque sempre que comerem deste pão e beberem desse cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que Ele venha.
Es ist auch ein Moment, wo wir nach vorne in die Zukunft schauen. É um momento também que nós olhamos para o futuro, Denn wir werden Gott sehen in die Ewigkeit. que nós o veremos na Das ist die eternidade. Verheißung. Essa é a Er promessa. wird wiederkommen. Ele voltará. Und wir können uns auch darüber freuen. Nós podemos nos alegrar por isso. Lass uns diesen Abend mal mit diesen 2 Aspekten nehmen. Für das Prozess, was Gott hier und jetzt in unserem Herz machen möchte. Vamos tomar a ceia com esse coração, por esse processo que Deus quer começar hoje em nossas vidas. Komm zu dem Herrn mit jemand, der Buße tun möchte. Venha ao Senhor como uma pessoa que quer se arrepender. Und auch komme mit Freude Também venha com alegria für das Leben in die Ewigkeit, was wir haben. pela vida e na eternidade que nós temos. Lass uns aufstehen Vamos nos levantar? und wir können noch ein Lied singen und dann, wenn wir dieses Lied singen, wir können uns